lam nathi libali lam leStorobhoso. Kwakukho uJakalashi nomakhulu nabantwana abathathu. Abantwana abathathu bavuka ekuseni bahamba baya esikolweni. Umakhulu noJakalashi bashiyeka endlini. uJakalashi wathi, makhulu masipheka phakani. Umakhulu wathi, qala Jakalashi. uJakalashi waqala. Wathi uJakalashi, makhulu ndiyatsha. Wathi umakhulu, ndisachola. Makhulu ndiyatsha, ndisahlamba izitya. Wahamba umkhupha uJakalashi. Yayigame kamakhulu. Jakalashi ndatsha, ndisachola. Jakalashi ndatsha, ndisatyibilika. uJakalashi wade wapheka umakhulu wavuthwa. Wafika abantwana besithi belambile kuJakalashi. Wathi uJakalashi, naku ukutya. Ebanika inyama kamakhulu. Omnye wathi kubo, theni ngathi lizipho likamakhulu. Wathi uJakalashi, hayi alozipho likamakhulu linyama. Phela ngantsomi.